Үтүө күнүнэн урбаан биэриини сэҥээрэн көрөр көрөөччүлэрбит, бүгүн биэриибитигэр дьэ мин бизнеһим киин үлэтин туһунан дьэ биһиги бүгүн сырдатыахпыт. Зоя Афанасьевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэтэнчи 25 сылбыт дьэ түмүктэнэн эрэр, ханнык баҕар сыл түмүктээх, ситиһиилээх буолар буоллаҕа дии. Мин бизнеһим киин дьэ бу 2025 сылга туох ситиһиилээх, туох сыл туруоруллан дьэ ситиһэн хотон эрэҕитий? Ото буоларын курдук сыл бүтэһигэр биһи эмиэ түмүкпүтүн таһаарабыт, туох былааннарбыт хайдах туолбуттарын, аныгы сылга туох хаҥа хайысхалар баалларын, онтукабытын ырытан көрөммүт, бу урбаанньыктары кытары, бэйэбит общественнай тэрилтэлэри кытары уонна ханнык өҥөлөрү эһиилэми бу киллэриэххэ сөбүн билигин ол үлэтэ бара турар. Онтон сыл түмүгэ диир буоллахына биһи били государственное заданиенан үлэлиир тэрилтэ буоллахпыт дии, бюджетный тэрилтэбит. Государственное задание барыта туолла диэххэ наада. Ол курдук холобура хүрбэ 2 тыһыынча курдук консультация оҥоһулунна, ол иһигэр холобура 9 тыһыынчаттан тахха бу урбаанньыттар консультацияланнылар, 9 тыһыынча эмиэ курдук бу урбаанынан дьарыктаныан баҕалаах дьоннор кэлэ сырыттылар уонна маны таһынан 3 тыһыынча курдук бу бэйэ дьарыктаах эмиэ нэһилиэнньэ араҥата кэлэн эмиэ консультация ылла. Маны таһынан холобура улуустарга 400 чэкэ араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу тэрээһиннэргэ 3 тыһыынчаттан таха киһи кытынна уонна араас өҥөнү оҥоробут. Ол курдук 1800-тэн тахха бу государственнай уонна муниципальнай өҥөлөр оҥоһулуннулар биһиги киин нөҥүө уонна бааннары кытары биһи үлэлэһэбит партнердар быһыытынан да ол курдук 700-тэн тахха туох баан өҥөтүн эмиэ оҥордубут. Ол курдук бу расчетный счет аһыллыыта, регистрация, эквайринг уонна зарплатный проекттар ин холобура биһиги өҥө эмиэ бу оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ону холобура араас хайысханнан үлэлиибит. Ол курдук үөрэхтээһин өттүгэр ылар буоллахына 83 тэрээһин ыытылынна. Бу үөрэх тэрээһинэ онно 1400 кэриҥэ киһи кытынна. Хайысхаларбытынан холобура мама предприниматель, папа предприниматель, малый бизнес для большой семьи диэн бу элбэх оҕолоохторго ыытылынналар бу үөрэх программалара. Маны таһынан анал байыаннай дьайыыга сылдьан кэлбит бэтэрээннэргэ аналлаах эмиэ үөрэх программалара ыытылыннылар. Уонна оҕолорго анаан буоларын курдук били олимпиадабытын ыыттыбыт. Бу олимпиада холобура Смартек IC диэн лучшие практики диэн бар. Ол онно киирэн турар. Холобура бу атын регионнарга бу маннык тэрээһин эмиэ ыытыаххытын сөп диэн холобур курдук. Тонтукабыт эмиэ барда. Уонна ситиһиибит диэн мама предприниматель диэн бу биһи региональный этапка кыайбыт урбаанньыппыт. Холобура кини федеральный этапка баран кыттан кэллэ. Онтукабыт эмиэ оттон үөрүүлээх быһыы курдук. Инкубатор үлэлэтэбит. Ол инкубаторбытыгар Дьокуускай куоракка уонна Нерюнгрига 45 резидент хаҥа үлэтин хаҕалаабыт урбаанньыттар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Инкубаторбытыгар Дьокуускай куоракка биир даҕаны били туран хаалбыт помещениебыт суох, ол эмиэ үчүгэй диэххэ наада. Уонна кинилэргэ холобура биһиги бу помещениелэри биэрэр буолбатахпыт, араас тэрээһиннэри ыытабыт, уонна үлэлэригэр хамнастарыгар эмиэ көмө буолабыт. Быйыл единая торговая площадка диэн бар, сделана в Якутии диэн, онтукабыт всероссийскай мой бизнестар конкурстарыгар Минэкономразвитие ылына оннук премия ыытар. Ол онно бастаата лучшая экосистема для развития бизнеса диэн буолла. Ол онтукабыт эмиэ үрдүк ситиһии диэханыыбыт. Уонна партнерскай программанан холобура бу бааннары кытары үлэлиирбит Сбер программатыгар холобура биһиги Россияҕа эмиэ биир үрдүк ситиһиилээх холобура топ-партнер диэн буолабыт. Бу Россия үрдүнэн холобура 10 иһигэр киирэбит. Уонна били информационный үлэни ыытар буоллахпыт дии. Ол курдук порталбытыгар холобура 3 тыһыынчаттан тахха араас өрүттээх материал таһаарабыт. Бу сырдатан, туохтун урбааны популяризациялаан тумун эттэхинэ холобура араас өрүттээх бу урбаанньыктар ситиһиилэрин туһунан араас улуустарга буола турар туох араас тэрээһиннэр тустарынан, бу хокуоҥҥа уларытыы туһунан, бу портал нөҥүө, социальнай ситимнэр нөҥүө биһиги урбаанньыктарга, нэһилиэнньэҕэ тириэрдэбит. Онно эмиэ үчүгэй түмүктиэххэ наада буолуо. Холобура порталбытын быйыл 354 тыһыынча киһи көрдө. Бу киирэн материалбытын аахтылар. Ол буолан холобура былырыыҥҥыты кытта тэҥнээн көрдөххө, уже 27 бырыһыанынан үрдүк. Социальный ситимнэрбитигэр эмиэ сурутааччыларбыт 8 тыһыынчаттан тахса буолла. Ол эмиэ былырыыҥҥы көрдөрүүттэн хүрбэттэн таха бырыһыананан эмиэ үрдүк диэххэ наада. Ол иһин холобура биһибили туолбут сылларбытын иһин барытын толорон иһэбит. Олох үчүгэй киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллыбыт сыл устата. Быйыл оннотон ханнык саҥа сүүрээннэр киирдилэрий? Холобура саҥа сүүрээн диэн этэр буоллахха бу араас өҥөлөрү оҥорооһуҥҥа биһи үлэлэһэбит. Урбаанньыттар кинилэр запростарыгар эппиэттэһэр буолуохтаахпыт буоллаҕа дии. Ол курдук холобура уруккутун ыытыллар вебинардар, семинардар ол темаларын көрөммүт бу урбаанньыттарга билигин ханнык тема ордук наадалааҕын ону көрөн ыытабыт. Бу холобура бу күһүҥҥүттэн нолуок туһунан олус элбэх кэпсэтиилэр буоллулар. Төгүрүк остуол, холобура араас семинардар, вебинардар ыытылыннылар. Маны таһынан бу туох диэн подкаст диэн быйыл эмиэ хаҥа үүрээни киллэрдибит. Бу подкастарбыт ДНК бизнеса диэн баар. Бу опыттаах урбаанньыт, уже өр кэмҥэ үлэлээбит урбаанньыт, хаҥа хаҕалаан эрэр урбаанньыты кытары көссөн кэпсэтэллэр. Араас бээлэри били отрасльларын тустарынан, ыарахаттар баар буолуохтарын хөбүү нигинчэ ол кэпсэтиилэр таҕыстылар уонна туох диэн меценатство истории современности холобура бу история туһунан. Бу маны биһиэхэ Ольга Григорьевна Григорьева ыытар көмөлүөх компания халайааччыта. Вот бу манна уже урукку меценаттар тустарынан, купецтар тустарынан ол ол туһунан буолар. Олор кинилэр дьааннарын кытары көрсүһэн кэпсэтии тахсар. Эмиэ олус интэриэһинэй дии саныыбыт. Уонна эмиэ бу урбаанньыктарга наадалаах диэн холобура порталбытыгар самопроверка диэн хаҥа разделастыбыт. Ол онно хонтуруоллуур органнар кинилэр били ирдэбиллэригэр эппиэттэһэр чек-листы диэн оҥоһулуннулар. Онон бэйэтэ урбаанньык киирэн, онно бэйэтин бэрэбиэркэлэнэн көрүөн үһү. Ол эмиэ олус наадалаах диэхинабын федеральнай органнар кеннера, уонна региональнай органнар кеннерин ону барытын таһаардыбыт. Вот. Уонна хаҥа туох хаҥа диэн холобура мобильный порталбыт мобильный версията тахсыбыта. Бу хылхаҕаланыыта ол эмиэ үчүгэй дииллэр урбаанньыттар холобура. Уонна бу хыл бүтэһигэр чат-бот диэн онтукабытын үлэлэтиэхтээхпит билин ол холобура туох бара сылдьар. Тон пока бэлэмнэнии үлэтэ бара сылдьар аныгынскы неделя бу неделя бүтэһигэр игин онтукабытын үлэлэтэрбит буола тестовый режимынан бу эмиэ били порталга киирбит дьоннор дьоннорго удобнай буоллун диэммит. Сразу ыйытыы биэрэннэр бу чат-бот эппиэттиэр, то кыайан эппиэттээбэтэҕинэ уже консультаннарга игин атааран биэриэ буоллаҕа. Эһиил өссө сагааһы кытары туохтаатыбыт били страхование өттүгэр урбаанньыттар холобура илдьи араас түбэлтэлэр бааллар наводнение да буоллун баһаар да буоллун иин ол онно холобура улууска страхование өҥөтө урбаанньыттарга чугас буоллун диэн бу маннык сөбүлэһии эмиэ түһэристибит манна эмиэ үлэлэһиэхпит честный знагы кытары сөбүлэһии түһэристибит ол операторын кытары холобура бу урбаанньыттары консультациялыырга вот ол холобура биһиги олох тэтиминэн иһин хайдабыт онна туохтарга бу ирдэбиллэргэ эппиэттэһэр курдук үлэлии сатыыбыт. Онтон дьэ бу бэйэ оҥорон таһаарааччыларга туох көмө оҥоһуллунна? Единая торговая площадка диэн бар, сделана в Якутии. Манна бор босхо холобура республикаҕа үлэлии олорор, республикаҕа регистрациялаах урбаанньыктар онно бэйэлэрин табаардарын туруоруохтарын сөп. Бу площадкаҕа билигин холобура 110 урбаанньыт манна регистрацияланан 800 тахха табаар туруорулунна. Ол курдук холобура 836 быһылаах бу бүгүн күннээххэ сделка оҥоһулунна. Холобура онтон атыыластылар. Онно үчүгэйэ диэн холобура бу араас регионнартан, 72 регионтан атыыластылар уонна омук дойдулартан эмиэ бааллар. Холобура аҕыс омук дойдутуттан эмиэ атыыластылар. Чэ бу биир көрүҥэ. Иккис көрүҥмүттэн биһиги ити Озон, Валберис курдук улахан площадкаларга тахсалларыгар урбаанньыттарга көмөлөһөбүт. Холобура консультация эрэ буолбакка, кинилэргэ предметный фотосъемка оҥорон, бу туохтарын карточкаларын оҥорон, уонна атыылыыр текстарын оҥороммут инчи бу комплексно көмөлөһөммүт кинилэр площадка атаххаларыгар эмиэ өҥө оҥоробут. Уонна былырыыҥҥыттан бу ити улахан маркетплейстарга сделано в Якутии диэн витриналар, регион витриналар аһыллыннылар. Ол курдук бу витрина Озоҥҥа баар, Вайлдберриска баар, уонна ярмарка мастеров диэн өссө биир маркетплейс баар, эмиэ оттон иһин биллэр. Бу илииннэн оҥорооччуларга тон больше олорго аналлаах. Ол онон эмиэ витринабыт аһылынна. Уонна холобура онно регистрацияламмыт урбаанньыттар холобура бу витрина атаххаларыгар биһи эмиэ көмөлөһөбүт, биһиги нөҥүө манан оҥоруохха сөп. Вот. Маны таһынан холобура бу биһиги кинилэр упаковка оҥороллоругар өҥө диэн баар, рекламаларыгар өҥө диэн баар. Холобура эһиил брендбуктарын оҥороллоругар эмиэ былырыын холобура баар этэ оннук өҥө, эһиил эмиэ оннук өҥө баар буолуо. Уонна сертификацияҕа көмөлөһөбүт. Ол курдук холобура бу бүтэһик үс сылы ылан көрөр буоллахха 34 быһах оҥорооччуларбытыгар холобура сертификат оҥороммут, оҥорон биэрдибит, то көмөлөстүбүт. Кинилэр билигин холобура ол сертификаттынан площадкаларга таххан атыылыахтарын сөп. Комплексно көмөлөһө сатыыбыт. Билигин бу олох ирдэбилэ диэн бу биһи республикабыт рынога диэн ото биллэр буоллаҕа холобур нэһилиэнньэбит төһөтө, хайдаҕа ол иһин ити маркетплейстар нөҥүө, электроннай торговля нөҥүө кинилэр тахан онно үлэлэһэллэригэр үлэбитин ыытабыт. Урбаанньыттары бу урбаанынан дьарыктаныан баҕалаах нэһилиэнньэбитин барыгытын кэлэн иһэр 2026 сылынан биһиги Мин бизнеһим киин аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна олоххутугар туох баар баҕа санааҕыт барыта туоларыгар, улахан ситиһиилэри, урбааҥҥыт хайда турарыгар, аныгыскы сылга туох баар күчүмэҕэйдэри туораан тирэхтээх буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ. Мин биисинэһим киин иһинэн бизнес-инкубаторга саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттарга удамыр сыанаҕа кабинеттары арендаҕа биэрэллэр. Олортон биирдэстэрэ радиофизик идэлээх Арсентий Маринов чааһынай дьиэҕэ, элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ, социальнай эбийиэктэргэ видеонаблюдение туруорарга, биэс киһи үлэлииригэр үлэ миэстэтин арынан урбаан тэринэр. Иккис сылбытын урбаан тэрийэммит үлэлии сылдьабыт. Чааһынай дьиэлэргэ үлэлиибит, тэрилтэлэргэ үлэлиибит, улахан госструктураларга эмиэ буоллаҕына тендердарынан буолла үлэлэһэбит. Бу сылга элбэх тендердарынан үлэлээтибит. Детсадтары, оскуолалары хааччыйдыбыт ити туох видеонаблюдениеннан. Антитеррор буоллаҕына программатын толордубут. Уонна чааһынай дьиэлэргэ буоллаҕына бачча билигин тымныы кэмҥэ диэки курдук туох чааһынай дьиэ билэ уопсайынан республикаҕа элбээбитин иһин буллаҕына, онно эмиэ булла туруортуубут. Элбэх сиргэ туруордубут. Орто уонна чоҕус урбан тугу өйөөһүнэ диэн баар эбит. Маннык ону билсэммит, көрөммүт, тендеринэн киирэн буллаҕына площадь манна арендалаатыбыт. 5 квадрат ылбыппыт. Хин улахан оҕус уонна буоллаҕына рыночный хыанатынан буоллаҕына төһөмө быдан кыра буолар. Ол иһин биһигин буоллаҕына биһиэхэ били өйөһөнө көмөлөһөнө буоллаҕына улахан би хаҥа хаҕалы дьоннорго уонна буоллаҕына туох ол эрэ өттүттэн буолбакка эрэ туох Анатолий Родионович ити бэлэтих баҕарабын манна начальник кини буоллаҕына эмиэ үчүгэй баады көрүстэ коллективтара буоллаҕына үчүгэй баалар разы бартын баһааран биэрбиттэрэ уонна манна адаптациябытын туохпутун буоллаҕына аһарбыты түргэн баайтык көмөлөспүттэрэ дьоннор кытта бараларын кытта билсиһиннэрбиттэрэ мероприятиялары интэриэллэр. Хаҥ хаҕалаабыт урбаанньыктарга олох күүстээх көмө буолар. Бастааҥы били кэмҥэ наһаа туох көмө наада. Ол иһин ол оннуктарын өйөөннөр буллаҕына улахан көмөлөһөллөр биһиэхэ. Дьокуускай куоракка номнуо 15 сылын сахалыы тыыннаах үс чааһынай уһуйааннары тэрийбит Маргарита Александрова урбаанньыттарга аналлаах күрэскэ «Мой добрый бизнес» күрэххэ оскуола саастаах оҕолорго аналлаах уус-уран айымньыны үөрэтии бырайыагынан кыайан турар. Маннык күрэхтэр инники сайдарга кыах биэрэллэр диир. 2010 сыллаахтан арыйан бараммыт, уһуннук үлэлээбиппит. Бастакы карьербытыгар биһиги олох хахалыы буолабыт диэн учук-учук аатталбыппыт гынан баран олох атына олох ирдэбилэ атын буолан хаалбыт иннинэн нучулаттах смешанная буккул хахалы нучулутун иккеннеринэн үлэлээбиппит. 2017 сыллаахха хахалыы көспүтүм. Онтон ыла биһиги бу Хахалы уһуйаан диэн биллэбит. Куоракка бастакы улахан барыта үс филиаллаахпыт, үс филиал үһүөн хахалы үлэлиибит. Үлэлииргэ эмиэ да үчүгэй, эмиэ да күчүмэҕэйдээх хахаҕа хахалы иитиэн баҕарар төрөппүт билэргэ курдук аҕыйах оҕус. Иннинэн эмиэ кыратык күчүмэҕэйдэр көстүбүт. Ол да буоллар ханаабытын төрбөппүт, үлэлиибит. Уонна кытыаччылаахтан биһиги технология диэн үлэлиибит. Итальянская методиканна. Ону кытта хэбээстээммит биһиги бэйэбит саҥа программа оҥорбуппут. Программабыт фольклору кытта сибээстээх кини аата уус-уран айымньы. Биһи уус-уран айымньыннан оһуохайынан, чабырҕаҕынан, олоҥхоннон оҕолору иитэргэ үлэлиибит. Оскуола иннинэ саастаах оҕолорго, уһуйаан саастаах оҕолоругар. бэйэлэри саастарга хөп түбэһиннэрэн ону хайаннарабыт. Бу уһуйааммытыгар холобур Бэргэлээххэ баар уһуйааммытыгар оҕолор бу фольклорунай элбэхтик дьарыктанар бу хаҥалара ордук үчүгэйдик уонна түргэнник айдар диэн бэлиэтиибит төрөппүттэр даҕаны манна талаһаллара элбэх. Быйыл буолла 2025 сыллаахха мин бизнеһим киин мин үтүө бизнес диэн бизнеһим диэн конкурска кытынныбыт уонна «Развитие потенциала» диэн номинацияҕа хотуулаах тахсаммыт үөрэн долгуйан турабыт. Биһиги бу программабыт уусуран айымньы диэн программабыт уһуйааннарга кыра хаастаах оҕолорго, оскуола иннинээҕи хаастаах оҕолорго хайдах иитиини, оҕо тылын хайыннарааһын уонна саха тылыгар бэйэ төрөөбүт тылларга оҕо тардыһыытын хайыннарарга анаабыппыт. Онно улахан үлэни үлэлээтэ биһиги музыкальнай халайааччыбыт Ксения Юрьевна Лаптева, старший воспитателбыт Матита Софья Николаевна уонна оттон хибилисэбит Жайна Ирина Матвеевна бу үһүөн уопсай коллектив барыта тэҥҥэ үлэлээн программа оҥордубут, ону тарҕатабыт. Быйыл бэчээттэнэн тахсыахтаах. Оо, билигин эмиэ бэчээттэнэргэ харчы наада. Онтук өтөрүгүн диэки харчыбытын мин бизнеһим биэрбит харчытын эмиэ старыйан буолуо. Мин бизнеһим киин биһиэхэ элбэх көмөнү оҥорор. Биһи кинилэргэ төллөөпүт олох 2015 сылтан элбэхтик үлэлиибит. Кинилэртэн биһи элбэх поддержка ылбыппыт, субсидия да ылабыт, конкурстарга да кыттабыт уонна элбэх баҕайы үөрэх ыыталлар. Онно бэйэбит да үөрэнэбит, үлэһиттэрбитин да ыытан үөрэтэлиибит. Онон мин бизнеспиттэн мин урбаан быһыытынан үлэлиэхпиттэн көмөнү элбэҕи туһанным диэххэ сөп. Элбэҕи көмүстэр миэхэ. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх суоппар идэлээх анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Анатолий Николаев бэрт сэдэх дьыаланан саҥа технологияны туттан дьиэҕэ тас тыаһы-ууһу киллэрбэт, изоляцияны оҥорор өҥөтүнэн дьарыктанарга санаммыт. Мин биисинэһим киини кытта тэҥҥэ үлэлээн, бэйэ дьыалатын тэринэн эрэр. Основном дьиэ тутуутунан дьарыгырар этим. Онон олорбутум диэххэ сөп. Коттеджтары улахан хаҥа олохтуой дьиэлэри олох хаҥаттан кураанахыттан тутан хаалар этибит уонна бүтэһигэр диэри под ключ тутар этибит. Ол иһин оттон туох наада буоларын көрө истэ сылдьабын. Таас дьиэлэргэ тутууларга үлэлии сылдьыбытым. Онтон биир доҕорум этэринэн жидкая теплоизоляция, огнезащита хаҥа нанотехнологиянан оҥоһуллубут туоҕун манна хаһырга тарҕатыаххын сөп эбит тоҕо диэтэххэ эһиэхэ быһаамай наадалаах чэпчэки маннык транспортировкатын барыта логистиката чэпчэки онон эһиэхэ хаамай наадалаах эбит диэн сүбэлээбитэ. Анал специальнай дьайыы кэнниттэн Москваҕа бара сылдьыбытым производителлэри именно туохтары сирэйдэрин харахтарын көрөн ханна олороллорун тугуй диэн. Онно тиийбиппэр буоллаҕына эмиэ ол дьэ туох баар диэбиттэрэ хаалбат холобура ити жидкое теплоизоляция эбэтэр оҥо производстволар буоллахына биһиги көмөлөһөбүт компанияларын ыытабыт диэбиттэрэ. Но уонна бэйэлэрин Макфорте диэн компанияларын көрдөрбүттэрэ звукоизоляция. Онно кинилэргэ бэйэлэригэр инженериялаахтар, бэйэлэр маннык лабораториялардаахтар акустиканы бу холобур эхалаах буоларыҥын оннугу манныгы барытын эбэтэр концертнай залларга тыаһы хайдах үлтүрүтэн таһырдьа иһиллибэт гына изоляциялыылларыҥын үчүгэй бай лабораторияларда аҥын олорор эбиттэр онно көрөн батта биһиэхэ эмиэ маннык барыахтаах буолла диэх курдук санаа буолбута ол кэнниттэн хаас манна мин бизнеһим диэн туох чэрчитинэн ветераннарга көмөлөрүнэн онно киирэн үөрэммитим Биһиэхэ да аҕалыыры. Онно үөрэнэн баран бу примерно атырдьах ыйыгар иҥин дуу ол общество ограниченной ответственности тэриммиппит, үс буоламмыт. Мин бизнеһим миэхэ именно ити бастаан үөрэнэрбэ көмөлөспүтэ. Ото маннык тэринэбин дуу, уһуох дуу, наада дуу, уһуох дуу. Дьоҥҥо да үлэлии сылдьыахпын сөп дуу, маннык физлицо быһыытынан эмиэ сылдьыахпын сөп дуу, самозанятый иҥин. Онтон именно манна үөрэнэн баран мой бизнес бизнес-план иҥин оҥорорго үөрэнэн бараммыт оттон итини кииристим. Онтон бу кэлин, кэлин буоллаҕына аны рекламалыырга ол Нурал дьон тэрилтэбитигэр баннердары туруорарга иҥин ити туох баарын барытын уйунан бу мин бизнеһим көмөлөстө. Бэйэлэрэ кыраттан кэлэн сүбэлииллэр диэххэ дылы хаамай наалаах кэмнэргэ бу тугу гынаргын билбэккэ как раз мунан олорор кэмҥэр звонок кэлэр онно мой бизнестен эрийдибит. Маннык наада дуу, маннык наада дуу диэн тохтон киирэн ону кытта били эмиэ бүтэн иһээрэҥҥин эмиэ ол кырдьык даҕаны диэн буолар уонна эмиэ наада бэҕэ буолла уонна бүттэ эмиэ дальше үлэлээн киирэн барар. Мин биисинэһим киин иһинэн урбаанньыттар оҥорон таһаарар табаардарын аан дойду таһымыгар атыыга таһаарарга «Сделано в Якутии» РФ сайтка «Унты здесь» диэн таба тыһыттан этэрбэстэри, күндү түүлээх киистэн бэргэһэлэри атыылыыр маҕаһыын үлэһиттэрэ бииргэ үлэлэһэллэр. Атыылара хамаҕатык барар, кинилэргэ кыах биэрэр. Биһиги оҥорон таһаарар эргитэр компаниябыт 16 сыл устата официальныйдык үлэлиир. Ол кэм устата производство биллибитэ. Ону кытары биһиги оҥоһукпут арааһа олус киэн. Холобур, оҕо тэрбэһиттэн хаҥалаан, 4-8 размерга диэри таба тириитинэн оҥоһуллубут сахалыы этэрбэстэр. Ону таһынан олохтоох сырьеттан киис бэргэһэ тигиитин саҕалаабыппыт. 2024 сылга Саха сирин бастыҥ табаара күрэх кыайыылаахтара буолбуппут. Бары ирдэнэр докумуоннарбыт бааллар, сертификаттар, патеннар. Ону кытта үс сыл устата Мин бизнеһым диэн киини кытта үлэлэһэбит. Сделано в Якутии диэн сайтка товардарбыт атыыланаллар. Оҥоктарбыт Сделано в Якутии сайтка бааллар. Ол биһиги атыыбыт географиятын Арассыыйа үрдүнэн уонна таһынан тарҕатарга көмөлөстө. Бу кыахка олус махтанабыт. Элбэх оҕолоох ыал Татьяна Александр Васильевтар 17 сылын бэйэлэрэ быһахтары, сувенирдары, харысхаллары оҥорор дьиэ кэргэн урбаанын тэриммиттэр. Урбааннара сайдарыгар киин бары өҥөтүн туһанан сайдан, үүнэн иһэбит диэн санааларын үллэһиннилэр. Биһиги дьиэ кэргэн урбаанньыктар буолабыт. Бренд Байдамус диэн. 2000 сылтан үлэлиибит. Сувенир оҥоробут. Муостан уонна хака быһаҕын оҥоробут. Иэн иһинэн барытынан биллэ сылдьабыт. Биһиги ыаллар. Бу кэргэмминээн бииргэ үлэлиибит Васильева Татьяна Николаевна. 2008 сылтан үлэлиибит. Урбаанньык буолбуппут. Кэргэним толлор этэ бастаан аҕалыырыгар бор машинкалаахпын эрэ хайдах аҕалыыр Мин барта баар буолуо диэм бу биһиэхэ. Мин экономист үөрэхтээхпин. Ону билин үчүгэй көмө баар диибин урбаанньыктарга. Бизнес-план хуруйан граҥҥа кыттыыппыт уонна баскы туохпут 5 тыһыынча этэ. Онтон эһиилигэр субсидиялар баар буолбуттара. Ону ол онно эмиэ кыттаммыт субсидияны барда ылбыппыт. Аха. Уонна ону бартын биһи туохха бизнес-план тутуһаммыт оборудование урбуппут. Туох баар капитал курдук болар буолла дии оборудование. Опсайынан урбаанньык 5 сыл тургутууна аарһэп. Ол биһиэхэ грант уонна субсидия улахан көмө буолар. Ону биһи туох да хапайка хаччыта суох оборудование ылар кыахпыт суох буолла дии. Ол иһин биһи ол туха оборудование орон бара, ол 5 сыл ыарахан кэмгэ биһиэхэ ол үчүгэй көмө буолбута. Биһи холор кэргэним багетнай мастерскойтан хаалааппыт, багеттары оҥорон киирэн барбыт. Тоҕо хана бу рыногы мин үөрэттэҕим дии экономист быһыытынан. Багетнай мастерской биирэ баар этэ. Холор биһи иккис буоллахпытына, олата иһин хаччы киллэриэхпит иһин диэн. Уонна оттон ол бириэмэ быыһыгар оҕоломмуппут элбэх билигин оҕолор үс оҕолордоохпут. Олор бары көмөлөһөллөр, уһансаллар. Вот холобура быһах оҥорор буоллахпытына Татьяна ытыылыыр кыра уолбут хайыыр сувенир оҥорор уонна быһах кыынын оҥорор. Вот инник курдук бары этэҥ үлэлии сылдьабыт. Уонна былааммыт киэҥ. Улахан мастерской тутар туох баар перспектива бар. Перспектива бар. Мин бизнем кииннәнгө биһи Озоҥҥа киирбиппит. Биһиэхэ көмөлөһөн биэрбиттэрэ холор биһи Озоҥҥа хада регистрацияланары да билбэт буолуохпут. Аны эдэр оҕолор бартын көрдөрөн, хайа ымпын-чымпыгын үөрэтэн, хаартыска үөрэтэн, профессиональный фотоаппаратка, биһиэхэ оннук фотоаппараппыт да Инньэ гынан өссө ону редактируйдаан, кыраһыабайдык упаковкалаан биэрбиттэрэ. Онно билигин ыла тураллар быһахтары. Ити Озону кытта үчүгэйдик үлэлэһэ сылдьабыт. Мой бизнес эмиэ көмөтө баһаам. Холор тимир уустар биһитини түктэн эмиэ Озоҥҥа киириэхтэр иһин атылыахха иһин киэнэйгэ тахсык атыы барар. Барар гынан баран били ол киирбит хаччы клиент ылбытын кэннэ биир ыйына түһэр. Онто иһин биир ол будущий кэлэр, кэлэр доход болар буллаҕа дии. Мин бизнеһим көмөтө уҥыр улахан улахан махталбытын тиэрдээри гынабыт биһиги ыаллар. Вот. Иһири дойдуну итинник атыытынан холобура биһиги быһахпыт. Дьон үөрдэ сылдьар холобура. Хакас элбэх. Вот. үлэлиэххэ наада. Онно мин бизнеһим биһитине клинокка холор биһи хаамай бастакы кыттарбытыгар келер клинокка биһитине кыттара. Бу мин бизнеһим ол иһин улахан быстакка биһи хаңа оннук улахан быстакка хаттахпыт я ол иһин махталбыт олох муҥура хук. Тойда хана биһитин дьон биллэҕэ ди маннык дьоннор бааллар маннык бренд бар эбит Хаҥа тэринэр урбаанньыттарга тиэмэтэ олох толлубакка иннин диэки бара туруоххутуна мин хаҕалырбар хапыйыкка хаччым тоһуох диэбэккэ бата баар буолуо хаҕалыаххытына эрэ наада уонна иһи даҕатын хөблүөххүтүн наада бу холуот кини айылҕаттан талааннаах мин экономистым бэйэ-бэйэтэ өйсүһэммит маннык киһи тахсар дьиэ кэргэн Бастыгы хыллар хим бир ыарахан буоллар, оны тулуйуохха наада. Ким тулуурдаах бартын кыайар хотор. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан уонна баргытыгар улахан ситиһиини баҕа санааҕыт барын туоллун уонна үп-харчы киирэ турдун эһиэхэ. Бу курдук Сахабыт сирин экономиката сайдыытыгар, дьон үлэлээх, сөбүлүүр дьарыктаах буоларыгар, урбаан араас хайысхалара сайдарыгар мин биисинэһим киин үлэһиттэрэ куруук көмөлөһөллөр, өйүүллэр.